Ndinenenso kuti lero pa 11 July 2024, ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, ndizapitiriza kuwang'alulira Malawi mu nyengo yong'alula imene sindiyang'ana nkhope ya munthu wina aliyense, sindiyang'ana chipani, sindiyang'ana boma, sindiyang'ana ministry, sindiyang'ana department. Ndimangong'alula ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo, makamaka kuwayimirira Wamalawi wosauka amene akuzunzika kwambiri mu boma ili la MCP, boma la Chakwera ndi anthu ache onse wokuba, amenenso kavutikidwe kake anthu osakuona kuti uyuyu ndi waku Central Region. Ayi, onse amenenso ali mu MCP ndiye ndi anthu amene ali pasogolo kuvutika kwambiri ndi boma ili. Zikungooneka kuti ati anthu ali mboma, koma muli mavuto opsa kwambiri. Ine ndiye ine ine ineyo ine sindizaopa konse, ndizang'alula. Ndipo lero ndiye nding'alula koopsa, chondigwera chindigwere. Ndipo sindiona kuti ati khala uyuyu ndi wa opposition, khala ndi wa chani, khala ndi wa boma. Ine ndimangopita pamene pakufuna kunenedwapo. Ndipo sindiona kuti uyu ndi mfumu, sindiona kuti ati uyu ndi ndani, kaya uyu ati ndi mbusa. Ine ndimangoswa kuswa basi. Ndipo ndizapitirira zimenezi, especially now pamene Amalawi akuzunzika kwambiri. Ndikufuna ndipemphe President Chakwera, nduna zache zonse, ma CEO onse, ma department nonse amene mukuzitcha kuti ati ndinu a Tonse Alliance, kuti ngati mwatopa kutumikira Amalawi, kuli bwino ntchito muyisiye, chifukwa ma decisions ena amene mukupanga ndi kusuta chamba sizikusiyana. Chifukwa tu ena amanena kuti chamba si embassy. Analinga atadziwa kunena kuti pali pena anthu ena amapanga ma decisions after atasuta chamba. Zimene zikuchitika ku Malawi kunoko posachedwa pompano pano tizimenyanapo yamanja. Ndamva chisoni kwambiri kumva, kuona chikalata chimene chachokera ku boma kuzera ku ma city assemblies, yochita warn anthu onse amene amadalira mchenga, anthu osauka amene amati akati akadya siku limenelo, akazawo avala, ana apita ku sukulu, amadalira kuvula mchenga m'misinje yosiyanasiyana, kaya ku Blantyre, ku Mzuzu, ku Lilongwe. Chifukwa cha boma lolephera ili limene lalephera kulemba anthu 1 miliyoni, anthu ena a form 4, anthu ena a diploma, ena amene anachita retire, amene ndalama zawo sizikuperekedwa pakana lero, anachita resort kuti azipita m'misinje mmene boma lalephera kuzala mitengo. Ndiye dothi limayenda kumakagwera m'misinje nthawi ya mvula ndikumapanga mchenga. Lero li anthu amene ajawo alemberedwa kalata kunena kuti ati dothi limene lijalondera ma city assembly, ma district assemblies, amene ati apezeke akutenga mchenga amangidwa. Ndi chifukwa chake tikunena kuti ngati mwatopa kulamulira zikoli after mutabayiba, after mutanamiza Amalawi kwa nthawi yayitali, after chamba chanu chitakufikani pa nthokomera, musiye kuwalamulira Amalawi, chifukwa zikuoneka kuti you are not ready to govern this country. Chimenechi ndiye chamba chenicheni, chimenechi ndiye chamba. Mukamva kuti kuwatola Amalawi amene anaphunzitsidwa nthawi yakamuzuyo kuli wairesi imodzi, kunena kuti ife ndife Amalawi, the warm heart of Africa, anthu osunga mtendere, ndiye mukufuna muzingotitola china chilichonse, umenewo ndi uchisiru weniweni. Ngati tawuni yamangidwa, yamangidwa ndi anthu ovuwula mchenga. Mmene inu mwamangamanga nyumba zanu, mwabayiba ndalama zakubomako, m'ma assemblymo mwatha kumangamanga nyumba, ndipo mchenga ache mmatenga inu ndi omwewu mmene mwasirizamo. Ndiye mukufuna muziyaphinja Amalawi kuti ati azikatenga license ati yovuwulira mchenga, kutitola kapena chani? Kodi fodya amene mukudya iyi ndi chamba yemweyi, kapena mwina mukumenyanso ma mandraxiso? Chifukwa mukudabwisatu kwambiri ma decisions amene mukupanga. China chilichonse chimene mukupanga kuboma ndi chosokonekera. Ma department wonse, zimene mukupanga ndi zosokonekera. Tiyeni tipite ku road traffic. Pakali panopa mukapita ku road traffic, license, kuti ikhale license, munthu akumaononga mwina 500,000. License iti yomweyi kakochipisisa komweka, kuti munthu upeze license ilo, ndiye kuti uwononge ndalama zokwanira mwina over 500,000. Passport yomweyi, passport imene mmachita kuyichemerera kuti aye, passport ya 50,000, leroli passport, kuti ukayipeze passport ya fake isotu, ya fake ya mwana wa president, ya fake, ukuononga munthu 600 700,000. Leroli ndithu inu aboma muzikatulusa kalataso ndikumakanena kuti aliyense ovuwula mchenga akazikatenga license, kumakanena kuti this is our soil. Iniyo ndinu Mulungu? Mitu yanu ikugwira bwinobwino? Koma kodi makamaka ziko mukufuna mulipitise kuti? Inu ma ministers, mumpwetekesatu munthu wanuyo kuntundako. Mwinanso nkutheka kuti ma decisions ena mukumapanga iyeyo osaziwa, ngakhale kuti ndikukayika, koma mumpwetekesa munthu wanuyo. Munthu wanuyo anthu akumuda kale, sakumukonda president wanuyo Chakwerayo. Leroli mukumabweresa ma decisions ena onyasa kwambiri. Mukuziwa kuti anthu a business akuvutika muno mMalawi? Ena tikunena pano, amene amapanga ma business ngati amasienta, amaminibus, akuzunzika. Apolisi akungotchaja ndalama zimene akufuna. Ena pakale panopa asiya kuchita operate, kuti mwina tiasiye iwo azipanga okha, chifukwa nanga si apolisi so ambiri ali ndi business yomwe yamasiyenta, ena maminibus. Kumpeza munthu wachita wrong parking, mukunena kuti ndi 50,000, 100,000. Anthu uchi ma area osiyanasiyana, Area 23, Area 25, kumachinjiri, kukawale, ku Luwinga, madera onse osiyanasiyana, anthu asiya kupanga mabizinesi chifukwa cha inu apolisi. Mukuzunza anthu osalakwa, kuwazunza anthu chifukwa chani? Wina akakule akakhala kuti sakufuna kuti akutchaje bwino, ndalama zipite kuboma, akumakuuza kuti ndipase kam'manja. So kairo mukumayikana every 1 kilometer a road traffic, ku every 1 kilometer a polisi a traffic. Kodi sowona mukufuna kuti anthu apumire kutiko? Munthu akamulembera mulimbi, akamugwira mulimbi ndikumpasa GR, pamene ati azifika mu Luchenza, nawo aluchenza amene ayikidwa sopano kuti kuli likulu lina la polisi kumene, kwakumugwira munthu ndikumutchaja 50,000. Kodi malamulo amenewo ali m'malamulo mwache, mabuku ache atiwo, kuti muzingozuza anthu? Pakali panopa mwalephera kuchita create 1 million jobs. Mwachita create nokha, kulephera nokha nditi, kulephera kuchita create nokha nokha. Lero mukufuna muzizuza anthu, muzikanena kuti aye, osavuula mchenga. Komanso mabizinesi a anthu onse achita collapse kuno ku Malawi. Palibe bizinesi imene ikuyenda chifukwa cha amene amadalira pa nsewu kuti afuna azipanga bizinesi yawo, kaya ndi amatraki, kaya ndi ama maminibus, ambiri ayimayima chifukwa cha nkhanza zimene anthu akukumana nazo pa nsewu. Ati munawapasa target malinga ndi boma lokuba ilili, china chilichonse ndi chokuba. Munawapasa target ya traffic kuti azitolera ndalama, ndipo wa traffic wina aliyense munampasa account, aliyense akumapita kumene kuja kumakachita deposit ndalama. Ndiponso wopepera ndi inuyo a road traffic, inuyo ndi inu a polisi a traffic, ndi inu opepera. Inuyo mukanapanga mwambi, muziyendera mwambi wa makembu mwana mbu, makembu mwana mbu, mmene akubera akuluakulu kuntundako. Inunso nanu mukanachita create mabuku anu a fake, muzingotolera kwa anzanuko ma, ma 500, ma 500, mmene achulukira magalimoto mu Lilongwe, mmene achulukira magalimoto mu Blantyre, mmene achulukira magalimoto mu Mzuzu, mu Zomba, mutalemeratu nanutu. Koma ena mukumagwira ntchito ngati Malawiyo ndi wa ambuyanu, kumafuna kumazunzanso anzanu. Ena anunso muli ndi maminibus, timaziwa muli ndi masiyenta. Inuyo a traffic mukumapanga mabizinesi, lero mufuna muzizuza anthu kuti basi bizinesi ayisiye, musalepo nokha. China chilichonse kuno ku Malawi sichikuyenda. Kaye kaye amatraki amene sali ndi connection ina iliyonse kuboma, ameneyo wanyato, ameneyo traki yakoyo sizagwira ntchito. Traki sigwira ntchito, ma aina apachika. Tikunena pano amabanki alandalanda matraki, ngongole na nyumba. Pano pa ena Amalawi ambiri akudwala m'makomo mwawo, ma BP, kuganizira chuma chimene chapita muboma la Chakwera, munthu wozunza kwambiri, president amene anthu sadzamuyiwala, amene wazunza mtundu wa Amalawi ndipo anatiloza ifeyo sitikumuziwa. Ife tikaona ngati ayi, tikafikadi ku Kenani. Ndipo taakumbukira mawu aja ananena ana a Israeli akumuwuza Mose kuti, "Kodi iwe Mose ukatitengera chani kuja ku Igupti? Timaphula inde njwera za moto, koma timadyako." Njimodzimodzinso lero Amalawi akuchita regret kuti, abale, tikamuthawira chani Muthalika uja, amene ujatu inde zinali zovuta zina ndi zina, koma anthutu timasusa suzi. Aboma akamaba ndalama zawo, ndikumaphika nyama zawo, pena pake msuzi umayenderera, ife ndikumatenga nthongo zathu ndikumakasusa, ndikumasusa ndithu nthongo zathu ife, ndikumadyaso msuzi wokha ndikumaupeza. Koma lero kunoko ai, boma labwera lilatenga china chilichonse, ndalama inasowa, ndalama ndi anthu apangozimangirira. China chilichonse kuno ku Malawi chinayima, ana akulephera sukulu. Inu nomwe tumukazichemerera kuti sitizalola kuti mwana azalephere sukulu, lero li ana akulephera sukulu. Tikunena pano amene akuchita invigilation, invigilation itu ya mayeso amene wawa, aliyense amutumiza opanda ma allowance. Kale kalero anthu akayimba lokoma, MANEB ija kumabweresa mipunga, minyama, anthu kumadya. Ma invigilators, maziphunzitsi akamapita kumene kujako, kumutenga munthu wakuchitipa kukapanga invigilation ku Nkhatabe, wakunkhatabe kukamutenga kukamusiya kumulanje, wamulanje kukamusiya mwina kuchikwawa. Ndalama phwamwamwa, anthu naamanga nyumba zawo malinga ndi ma salary ochepawa. Koma kubwera kwawa, china chilichonse ndi ku MANEB komwe kukubedwa ku MANEB. Chocho muyembekeze kuti kutuluka mayeso amphamvu, ndipo anthu ya invigilation yo mukamutenga wa polisi futi yache t aziyang'anira mayeso, koma opanda allowance, azingosilira ana akamasegula makontena awo ampunga. Nanyindanya ana amasiku ano sapita ku sukulu tu opanda mpunga, opanda sausage, azinunkhira amene muja wa polisi basi aling'ala amene asamwemo, asamwe. Ambuye nditengeni. Komanso ulo mphunzisiyo amene invigilator achita invigilation yamphamvu. China chilichonse ndi chosokonekera, ngakhale kuchipatala ku Queens kumene anthu ayamba kumaba ndalama, kumalipirisa anthu. Pakati apo kunabwera azungu okuti athandize Amalawi, Amalawi ozunzika ndi matenda ngati a liver, achane, a impsyo, machini aulere worth 2.5 million. Zimene amapanga madokotala kumene amakatenga anthu awo muzipatala zodula, kuwatenga anthu kumene kuchaku kumapasa machini aja aulere, anthu osauka onse kumangomwalira. Ndi pamene tiwafika tu Malawi tu. Ndiye lero inu aboma mukumapanga ma decisions ena ache odabwisa kwambiri. Kumadabwa kuti koma ma decisions amenewa, anthu amene wadi akupanga kuti akulamulira anthu osauka. Mukufuna dziko limakamaka mupite nalo kutiko? Makamaka chimene mukufuna kutanthauza ndi chani inuyo? Ndi chifukwa chake timakuwuzani kuti tachitani resign, chifukwa inuyo tu palibe chimene mukupangatu. Muchite resign. Anthu akunyasidwa nanu kwambiri, akunyasidwa. Blame yambiri ikupita kwa inuyo opposition. Inuyo ni makapeso kwambiri a opposition. You are not united. Anthu pakali pano pakudalira inuyo kuti mupange zinthu zotheka. Lero tikunena kuti tapitani ku khoti muka muone anthu awa akukutakatani. Palibe zovotera, kuvota kuzera ku ID. Ndipo zisankho zikubwera zine, ngati president osauka, ngati sikupangidwa provision yonena kuti Malawi wina aliyense apasidwe ufulu okavota osazera kuchanzika, palibe zokavota. Tilamula Malawi asakavote. Munimange, munimange, koma zisankho zimene zimukavoterana ndi amanu, chifukwa mukutitola kwambiri ifeyo Amalawi. Mukutiona ifeyo ngati zisiru zanu, kuti muzititenga ife ngati makasi wanu, muzitizunza muziko lino. Anthu ambiri akuzunzika muno mMalawi chifukwa cha inuyo anthu andale. Mungopangana khala ndi system yanu, ndikukudabwani kwambiri. Anzanu awa tayambira kukuwuzani kale kuti akukutakatani, koma inu simukumvesa iya, kumangowasekerera, kumapanga ma decisions ofoira kwambiri mu ziko limene lili limene Amalawi sakupumira pena paliponse, china chilichonse chikuvuta. Osamakhala ngati amfumu, mafumu akuje ndi akuntchewu bwanji, mafumu ogwirizana, mafumu amene amasatira za chikhalidwe. Ndamva kukoma kwambiri nditamva kuti mwambo wa chaka chino wa Angoni umene umakhala ku Ntcheu ujawo mwawuyimisa inuyo. Ndiye mafumu inuyo, osakhala mafumu ena a fake ayi, mafumu inuyo oziwa chikhalidwe. Tikuyenera kuti tiyalirire anthu athu amene amwalira, anthu Saulos Chilima ndi anthu ena 8 komanso Lucius Banda. Tiyapase ulemu wawo kuti mizimu yawo iwuse mu mtendere. Komanso ndikupempheni inuyo andale, makamaka a opposition, inuyo yakwana nthawi yonena kuti popeza makolo alephera kuwaphunzitsa ana chikhalidwe, kuwauza ana history, inuyo a opposition ndi mafumu akuntchewu mwaphunzitse ana zinthu zimene zinachitika kale, chifukwa ana ambiri wasakuziwa zimene zimachitika kale, kunena kuti panali imfa zina zimene ana afa ma ministers kalekalero, koma ana amasiku ano saziwa. Komanso muwapase buku la Sikusinja ndi Gwenembe, muwaphunzitse monga amene anandiphunzitsira agogo anga. Nthawi ina ache tikupita ku Mzuzu, abuku ananditulusiratu buku tu ineyo agogo anga, tikudusa muchikangawa kulendo wopita ku Mzuzu, ndipo anandiwerengesa buku ineyo la Sikusinja ndi Gwenembe, ndipo inandisangalasa pamene anafika tili timuchikangawatu, anafika pena pache kuti mbuku muja muli nyimbo imayembedwa kuti sikusinja sikusinja gwenembe, gwenembe anapha mbale wake gwenembe, gwenembe chifukwa cha chuma chake gwenembe, gwenembe sikusinja sikusinja gwenembe, gwenembe anapha mbale wake gwenembe, gwenembe chifukwa cha udindo. Buku lokoma. Mafumu akuncheu, taphunzitseni ana. Inu a opposition, aphunzitseni ana. Kufuna kumangidwa.